Dostaliśmy taki wyszyn od polskich władz z Warszawy. Na Śląsk wysłali nadawcy Górny Śląsk, Śląską Narodowość, a wysłał nam władze polskie Warszawa. Wieszyn dla Ślązoków. Otwieram tych wieszyn, zobaczymy co oni nam wysłali. Otwieram. O, na razie zobaczymy brief. Ale muszę powiedzieć, że ja za bardzo po polsku czytać nie umiem, chociaż łaził do polskich szuli, ale mi się mocno, bo ja już na co dzień chodzą po szule. W grudniu 2013 roku Sąd Najwyższy orzekł, że Ślązaków nie można uznać za odrębny naród, dlatego Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej nie powinno być zarejestrowane w Krajowym Rejestrze Sądowym pod taką nazwą. Sąd Najwyższy uznał, iż szanując przekonanie części Ślązaków o ich pewnej odrębności wynikającej z kultury i regionalnej gwary, nie można jednak zaakceptować sugestii, iż tworzy się naród śląski, bądź już istnieje. Liczbę kilkuset tysięcy osób, którzy zadeklarowali taką przynależność w spisie powszechnym. Z ostatniego spisu powszechnego 847 tysięcy osób zadeklarowało narodowość śląską. Ale naszym zdaniem was nie ma, jesteście powietrzem. Śląsko-nacyja to luft, to nas uznał. Szrajbli sam dali tu taki wieszynk, no nie maszkety. Ja myślę pierw, że maszkety będą tak kiedyś z gruz tym wysyłali z Niemiec, no z gruz pakiety będą na pewno apuzyny, czekolady, a oni no tu szrajbli, Śląsko nacyjo to lub. Władza polska traktuje nos jak lub, Ślązaków nie ma. Ślązoki mogą być Polakami, Szwabami, wszystkim, ale nie Ślązokami. Dlatego, a też narodowość śląską, proszę bardzo, władza. Ale tu nic nie ma. No nic nie ma. No bo to z Polski by dostali. Nie ma no. No to po diabła. No po wiadomo Cierek, no po diabła te Ślązoki. My są lufty, no nie ma. Do tego też nazywają Ślązoków. Wasza deklaracja w spisie powszechnym mamy nie będę gotów. Nie ma śląskiej narodowości, bo to ukryto opcja niemiecko. Ktoś to powiedział, taki nerwowy chyba. Mały taki. No to chyba był polityker, jak się nie mylę. Pismo, a Napoleonek. to możecie być Polakami albo Szwabami, wiadomo. Ślązok to albo Polak, albo Szwab, ale Ślązokiem już nie może być. Co my mamy? Ślązocy, bijcie sobie z głowy narodowość śląską, mamy się wybić. Żeby Polska była Polską, trzeba zniszczyć narodowość śląską. Ja kiedyś widział taki dupny baner na szpilu. Taki był wielki właśnie baner. I tak was nigdy nie uznały. Co tu jest? Śląsko narodowość to polsojcze. Najczęściej na nas też podają polsojcze, chociaż nie wiedzą, co to znaczy słowo polsoj. Myślą, że to znajcy. Najlepiej się definicja przeczytać, co to znaczy polskie. Coś takiego jak narodowość śląsko nie istnieje.